Og Alfreð var alveg sérstaklega dugnaðar maður í sambandi við það að afla sér peninga. Ákveður, helbrigt ákveður. Hugaður og djarfur til ákvarðana. Til að auka atvinnumöguleika sína keyptu Alfreð Eliasson flugvélina sem sést á þessari kvikmynd, en hún var af gerðinni Stinson Reliant. Svo það var ekki manna að gerna að stofna loftleiðir. Árangur loftleiða var einstakur. 1968 aflaði félagið til að mynda ríflega þrefalt meiri tekna á Atlantshafinu en togararfloti Íslands samanlagður og voru með fjórfalt meiri markaðshlutdeild í Ameríkufluginu en flugleiðir hafa í dag. Menn unnuði allt og gerði allt sem að höndum bar. Það var ekkert verið að velta vöngum yfir hvorki launum með degið að nóttu, það var bara unnið og... Þetta var hörkubardagi. Íslendingar gefast ekkert upp, þeir klára verkið og fölsók þessu eftir að... Rekstur fyrirtækja var háður duttlungum stjórnmálamann. Er það satt á því sem ég var að kaupa skæmastarflugir og hvað er alltaf á peningur til þess? Ég geti bara sagt því það að við ætlum ekki að stela þeim frá innskipafélaginu. Veldi innskipafélagsins og flugfélagsins, það réði öllu. Það hafði bein tengslinn á alþingi. Loftleiðastrákarnir höfðu engan áhuga á að vera ríkisstyrktir smákóngar með íslenska flugmarkaðin í Herkví. Heimurinn var þeirra markaðssvæði. Eftir stríð sömdu þjóðir heims um flugsamgöngur og höfðu haftasjónarmið Breta betur gegn frelsissjónarmiðum Bandaríkjamanna. Þessir eru ekki langt að bíða að stóru ríkisflugfélögin í Evrópu reyndu að bregða fæti fyrir loftleiða. Eftir því sem velgengni loftleiða jókst varð andstaðan hatramari. Ég tel að það hafi verið rétt og hafi orðið að sameina þessi tvö félög. Þetta var reiðarslag fyrir loftleiðir. Umsvif flugfélags Íslands voru 20% af umsvifum loftleiða. En flugfélagsmenn voru ekki á því að verða áhrifalitlir í nýju fyrirtæki. Fyrir þeim vakti að ná einn stórum hlut í sameinuðu félagi með góðu eða illu. Að ef að þetta er ekki þjófnaður, þá veit ég ekki hvað þjófnaður er.